Tidur 8 jam tapi bangun rasanya kayak abis sparring sama mimpi. Biasanya pagi-pagi aku mulai dengan stretching dan minum air putih. Tapi lately aku mulai nyadar tidurku tuh gak benar-benar istirahat. Turns out aku punya kebiasaan bruxism alias gertakin gigi pas tidur. Dan itu bikin rahang tegang, kepala nyut-nyutan gitu. Nah, aku udah lumayan lama pakai teeth guard ini sebelum tidur. Simple, nyaman, dan ternyata bantu banget buat jaga gigi dan relaksasi rahang. Efeknya bangun tidur jadi lebih fresh, gak ada lagi drama rahang kering. Produktifnya pun dapet, jadi gak takut lagi gigi rusak karena bruxism. Kalau kamu juga ngerasain hal yang sama, mungkin ini saatnya jaga senyum kamu. Bahkan pas tidur. Cek produk ini di keranjang kuning bisa jadi solusi kecil yang ngaruh besar buat kualitas tidurmu.